Александра Оргунова күрәгәй бүкүннәргә саха хергер ылжыттата. Кинене бир дойдулақтара артиз етигер истеңник көрістілер. Оқтан кашты, bir саха Бары билербит курдук Александра Гаврилевна Оргунова күрәгәй Исландия дойдутугар уян арттан ардук сыл олорон үлелән келле. Кини тыгынча 962 сыллаqa Москва коракка артыс үйрәгар үйеріне баран Исландияттан сылжар Магнус Йонсанга кәрген тақсан Исландия курдук ра хомук сиргер олар барбыта. Александра онна Магнус 4 оғылынан жаллақтық олар бұттара. Олар әрі кәргені Магнус тоғытчу әрдерін күнсіриттен баран атын дойдуга түйір тоғыны соғытығын керете үлелен иден тахарбыта. Исландияға театрга артыс бұғытынан олыс тегіләқті күлеләбітте маны тәңәккені бәртәғі ұрығытынан белілер. Саха нуча исландскай ұрығылары сүрдәғ эйләқтік. Истәтчі туғатын тарияр гына ең қойын туран толырар таланнақ. Өссі кені Исландияға құдоғынек бұғытынан атырбыда. Кені әлбә құләтә саха тематыгар оңғылы бұттара. Александра Оргунова келер кыгын агуан сахан белетега. Кини орта уола Ари Эргис Магнуссон режиссердан иетин туһунан документальный кинени устуга. Кине биографический хайыскалак болуга аяр бөлөг 5 киһиттен турар, саха херегер устар бөлөг жакускай курат хегер каңла сулугар үлеләтилер. Кина минологом tuhunан карате гона сахасрин tuhunан Россия tuhunан о сайдыларын tuhunан кайта бастан Исландия калбиттен ала атын дойдуга атын биреме кайта уларын Маны серге рахсертен калбит ылжытары Александра Гаврилевна бие дойдулактара меңе каңласы битейдәхтәре кирен көрүстүләр. Бары сакалы таңастак, сакалы рылак тоюктак калбиттере сүрдәг эстин көстү болла. Наркелерин, көрөбүн, көрсөбүн, онна долгуя андыбын. Кирилер ол битейдәх нәһилеген, ол аластарын, еген тоқтарын бу Исландия жаманны көдүрө курдук. Онны курдук мен бевер мандык өйбөр ханабыр онны көрөбүн. Устар бөлөк сака ырытын тойгун олонкотун кейинага келлерияга, эйдик олонкону толору оголор бөлөктөрө бүкүн долгуя көрсүһүгө кытыннылар. Анбастан абаха кыһын толор бутум. Үчүгө этте бары сенерге биттере. Потом боллагана иени толор бутум, онна тох симахсине махсин дене махкане. Александра төһөдатын культуралах, өйдө ханалах, абычайдах, таңаралах жаны кыттолордор, кахандаганы сакатын тылын наротун омнубатага. Онун ханнык багарар общественный тутулга, политическая системага, үлехит таланнах күнө кихи, ческе, бачокка, хайгалга, жон тапталыгар сылжар. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саңа күн, Жакускай.